Mi hi kachungkha rākazip manhaira. Ara hiya, ina kahāngna, nashiwui president li, aya ili, achonthang chili samphang chieina. Stadium li sāra, alungchang chili stage ngavāra chieina. Chiva achālakhawui thāda gladiator phaningunga vai ya. Arui hi iwui atam hi thak khathāmeida rāzangki kajina, kha naramshongwui gari hi kathaola phāphak lam tam. Chieina kashok kazang phā matamda ilila shekhut kahai chungkha leihaoda i hi athang pung 10 tākahai zatphok kahaina. Laga shongkhuiung khuiva laga thāda kha teo huihaira, kha aja pung 10 eina tangda vāki kajina. Chieina iya thāda chili makeup sāhaora da phaning. Khare sāda aja Delhi na, Delhi wui katamnaobing, Tangkhulnaobingna thāda leishimida hokhami vang kachungkha ningshiya. Hikathā atam hi samphangwui vang iya Varivarali kachungkha masotmida khaleina. Kaja nathum akhamawui pakra, akhamawui yotpi, akhamawui khanchi, akhamawui kolngui sāra. Da nathumli kakathei ithumwui vang kala khamai. Chieina ngasoda, amei so iniwui experience journey li aya achonthang ini kakawuila kateokha mention sāngaiya. Aya iniwui kala khamai nathumwui seihā kasā. Nathumwui seihā sākhami manga eina iniwui kala khamahai shongzala. Chiya Imphal wui airport li vākazangshida police SI akha laa kasāmi. Laa sāla pheisā masamphangthuda police sākahai. Airport li pamsā, chieina ana chili amei soli theida, "Oh, shong zanglu, zanglu," da. Ana zanglaga, katonga otla ana pongserlaga, otla na, ina nathumli scotch machiholu, machiholu jihaira. Tālala Tangkhulnaobing manganāla, ayava scotch maningla, kashon hi rang kachon da se. Security na khini bomb na jida ningmong jire. Chieina kashon arui kazangla zangda, amei so inili arui chila mangyangsak jinde ya. Da tarākha phungkha china ot hi kachungkha tāla security pa chi, police pa china ana theikhamsui ali theihaoda, laklak khangsang sāraida, KG la khikhala monla, thāda kingmi. Ticket la ana vākhuilaga thāda leishiri, check la masāluila, thāda laklak shimen zanghaina. Chieina ina amei soli hāng jina. Da amei so hiya, akhavāli thānkaphungna jira ka inili tukhuikahaina jira la hiya. Ya? SI pa china inili laklak thānphungda lei. Kha iniwui mong pa hina akhavāla mathāthu. Chieina da hi tukhuikahai mongna, mibingna tukhuikahaina da khuilemrao inili. Chi ini hāng jina. Chieina chi vākālui chiva. Aya Indigo pa shi zat jin, ningshu president ni, ning haklākli mo. Kateo maningla flight la kahak jang da ya. Ngachok kongai da chila zang chiva. Vāzang chi Tangkhul ngalānao kha. Ina hāngchinghaoda aja Tangkhul ngalānao pa pamsā chi. Air hostess Tangkhul ngalānao kha. Akhamor mashāchaina, "Hai, kali vāki ji," da. Da Tangkhulnaona chili zatsāra maptingla. Chieina, inila kasuihaola. Chieina ana lili, na theila. Ila matheina. Kha thāda Tangkhulnaowui hospitality chi matheisāla, "Hai, kali vāki ji," le, je. Chishong kāki jiwui, Delhi kāsi kāla ji, a pamhai. Pam chieina ara jiwui. Ana iniwui anglemli rālaga sheba rāsāda khalei chi. Mayangnao mathā. Iramshongwui, ara iramshongwui, mayangnaobingwui, kasem sāhaomo. Athumwui training vālaga ningai semkhui sāhao. Ithumshongwui kachangkhat chi apply sāsāhao. Chieina. Lupā 200 taira, athei shirai shāli, 200 taira jila, kayākha tākahai da, 200. Ya. Ada leikashi chi khyāngra. Chieina chapam chieina, ya, laga ina la, shina, air hostess pa pa chi, Tangkhulnao pa pa chi, chi pa chili, awui, ara awui eina, ithumva connection hi themlāk jila. Chieina ara alila connect sāluihao, after, hiwui thili, kashung kahai thili chang. Chieina ana hāng, ashi mina hāng. Ringphānai chi, nanili samphangda. Laga chili shanao pa china khi hāngrāmarao. Laga amei pakmina, Athei kahāng chi. Ina hāng chine. Ya, hānglo na katuivali samphang chiva. Ahānglui yarkong khavāli samphang thai. Leishina te. Ini ara ungtaoki ji. Ini ara aeroplane da taoki ji chili. Apāng khita lei cha, cha ji. Ahāngluili thāda pāng kumrok thao mong thāda ja. Chieina, ya, na katuivali samphang chi ahāngluili, yarkongli samphang thai. Kachi. Anala hāngkahai chānpao leisālu jidala. Anili samphang chiva, amei pamina, athei loshaira chieina, ili ngahānkharā chi. Kha shaikhavai khi mei zangdo. Da ina ngahān, chieina angalāva china, hāngrāda khalei pana. Ana ili khi mei, shaikhavai khi mei zangkhala da ngahānkharā chi, ima bazar phaningunga. Da ili kapirā chino. Da chithāda samphang chi, ringphānala kashung. Iniwui shongza ringphā, chili ngaraisā hi. Hili president na thānlaga awui colleagues bing eina ngarumlaga, chili onrui hiya singlaga airport li. Inila silent ri hithālaga kashok. Chili anina ngarai, ashina ngaraisā chi. Laga kasā sāli athumna ice cream singlaga ngaraisā. Da chi kashaina chingri yang. Da ringphālāk eina kashung chine. Kha, kala shilāk eina. Aya hi. Hi phaningkha ina hāng chine. Aya hi, ngasotnaobingna India Gate li tāphāsāsei. Jihai. Chieina ara chi tāphāsā, ila ot zat ung zat vā zat ung zat vālaga, da direct shimungluila chili, direct tā chiva, pung 10 tāsā. Vākazang shida iya khongphei vākhuilaga thāda, khaisanglaga zāphok hai. Zākhuikahai, zāmahungda leilaga ishi khangateila, kaikha zāda lei, zāmahungda lei. Chili security pa china rākhuiso yang eina khonglaga, "बाहर जाओ, बाहर जाओ, बाहर जाओ, बाहर जाओ." Yang. Rākasham sākahaida lei chili. Chieina chili kashi, zālo thāda zālo, zālo. Whistle khongchuplaga kashamda khalei chi kathā zāura lei, tension eina thā zāura lei. Harsāla alu khamkei thāpamda khalei. Chieina thāda, ina iwui mirinli, okathuili rāokathuilaga maishimeikap chi ayan. Kala okathuili mashokluilākki kaji, India Gate li zat khongphei siklaga kakui ayan. Harsā amalim khani zang zat tangkhai zanglaga India Gate li kakui hi. Chieina atam akhali Republic Day li ila kaili ka khayā kalain ka aja hili khongphei singlaga i kakui hiya da. Kha ina chili ngahān chieina, shipaibing, police bing chi, ina hāngngai ba, shipaibing chili pamda khalei, rākashamda khalei khibing chi, ithum azak, ithum rāyanglaga, ithum zakmaili respect malei. Ithumna request kasā ya athumna accept masā, kashika minute 5 phāzāhaowa kajili athumna, ai masāpaimara hi kajiwui kahāng ara chila maleimana, kala ai sāpaira kajila, chila maleimana. Thāda khayangla mayangsangla ithumwui mijat, ithum azak hili matheimilākla. Da chiya, yang ina phaningkhui, hiva police pao khion nim, iramnao khion. Iramnaona khayākha masātheitu, khamathā masātheitu, chieina ithumli khayākashi maleipamda. Chieina aya i kalaga, i ning kazānalaga i, akhama i athumli hi hāngra. Hi ngachekhavai sāphungra da i phaninga. Pastor pa hina pulpit li pamlaga, ya da yarui meeting kasarda khalei chili, seihā sāmanlaga, zimiksho hili, zimiksho langpongda nathumna ot sāki kaji sāvāserlaga nathum ngazin shong kataina kasuili matākta. Ningshi. Ai, kaphā kasāli shekha khut khangachān yo. Ka? Seihā sā atamli chipi kharā. Ka? Chieina, langpongda zatda kahaiwui alung hili khipā moreili matākazang leikhala? Rālu, tāzang kahaibing mangāli rāda seihā rāsākhuilu. Ning ngateilu da. Ana kathang kachup. Yaruibing chi. Thāda yaruili pamda khalei, akhavāranu, araonu, kateoranu, kahaknu, bing chi morei laklak sāhaoda athum hi rākhangaira. Mangāli vaoda khalei preacher pa china, Morei sākahaibing, zimiksho hili morei sākahaibing rālu, ning rāngateilu, rāngateilu. Ara athum kaikha chili, rāman, rāman, rāman chi. Khani kathum deacon bing zangsā, deacon bing hi morei mang sātākmaina. Matāngaila. Thāda pam jila. Chieina preacher pa china, nathum morei makasā mazangmana. Rālu, mikumo hiya, mikumo hi da ho chieina. Athumli ning kateong chi chi. Matuimalaga pastor pa a laklak tat. Pastor pala chithong chi morei sāsā chi. Chieina morei sāsāda ala ning teilung de tāman chi. Chieina deacon pa kachina, ara deacon pa hina shimli ung chieina ashi pastor quarter li chān chi. Ya, ojā, ayāwui chi, na kathā kahai pastor akhana sālaga na kathāda chili tāhailei chi. Ojā, awui aming chi, Ojā Thisan. Mikumoli moreina ngahomhai kasaka da hānglaga tao chi. Da, ithum hi nguikapai sārana. Chieina nguikapai mang e, kha thāla nguihaowa da ithum hi da vāyong sāngailaga chili apam paimi. Chieina ngarthui sāsai, arui aja hi ithum hi, akha eina akha ithum hi katong ngaroklaga, pheoming ngaroklaga ithum hi aja program hi khakhalat leilāk kahaiya, kachip akha ngasāsaksa kaji hi khare session eina hi hāngngai. Ara akui hi kachungkha thei. Kala, ina thāda interact sāngaibingva hili akha pam. Ara tuli pamserda khalei chi. Akhama, ot shokki bing arali zatserda lei. Chieina ina chi Delhi kala regret sāda khalei nathum iwui eina khatāna pam. Himang. Kala athumli kahor makap kachi. Kahor makap kachi apamli pamda khalei athum. Kaja athum hi sunlight li expose masākapai. Hiya saklāk kahai aman sakbing lan haikahaina. Thank you. Thāda mi hi thāda chungngai ka thāda tui shokmanaoki. Chieina iya thāda mi hi akui chak matheithuda thākha achiva tui hi. Ai, iwui aming mathei jin, chieina. Thāda, thalan theishingkhui kaida. Ningshihaira. Ithumwui ot hila, thāda, complicated sālākda hi. Athua athā katongkhala kachipserki da ithum hi. Ya. Chieina solid akha, tang akha ongkhui sāo. Ithum masāpai. Ithum hili kachiplaga Tangkhulnaobing hi, aruiwui hili freshers bing kada khalei chi, yanglaga, athum hi naoshinaobing mang e. Naoshinaobing mang sālala, athumwui smart kasā chi. Ara chipee mi phokthu jide. Yang, ai kaja athumli zakkashi pam maningla, athum chipee thangmeilāk kahai mina jida. Next to, thāda Varivarali semlaga leisā, chaka thangkhamei kashing chi, ara chipee eina tangdala mikumoli mayui phokthu jina. Thāda chieina ara thākha hiwui, ithumwui atam chili mang malāksai vai, athumwui atam chi, athumwui zingkum chiliva ithum hiya mangkhamā. Arui phaninglaga thāda ngakhak thingai. Ngakhak thingai de. Arui chi smart kayā sākhala jin da. Thāda ngahānkā chi thāda thangmeina da i phaninglaga iya, ishāva hiya, pai kathakmeida, kahuimeida rātāshi phāra zangmeida. Kaphaning jide. Ringphālāk haira thāda nathumna akui hiyākha chipuimi kahai hi. Mai, nathumwuili aja kachungchānava tolop samphang haira. Date 7 li samphang phok haina. Kala masamphang sālala shimwui eina namphu eina pokhuilaga okthuida khaleibingla zangda lei. Chibingna namphu eina kharā vang chungkha ningshi. Kala athangva, hili kaphā atam kaphābingna athum shuti khuilaga hili rākahaina. Kha huida kharābing nathumli khikha nathumli, ithumna, khimang huida rākhala majimana. Nathumwui otli commitment, faithfulness, chang. Thāda ot hiyākha ringkaphā leisālala, thāla iwui otna priority na da vāhailaga, namphu atam kaphānaoli kharā chi. Kachā kasokngai ot li. Ningshi. Ithum hi aja ngayāva atam hina leikha thāda vāngai vāki, vāvālaga thāda vāyongsang sāhaoki ji. Yang. Ithum Tangkhul ngaleili, arui hi, lairik tamngarok serlei kachungchāna Delhi li kapambingva. Shimshongla ara, hishongna lairik katamwui akha, ara shong china tamkhui kahaiwui misuse kasā kho akui kakatā tengtengla pamda khalei lei te. Yang. Church li outing sākha, ara church, ithumwui church bing hila, kahak mang ara sāhaoda church members hi chungrok sāhaoda pheisāla outing sālala, ara rālāk haida, ashi church outing li, ashiwui deacon bing khikhabing, auditors bing khikhabing china 5 lakhs, 6 lakhs, 12 lakhs. Ya? Chi pamhao. Then, akhava china, lakh kayākha ni? Oh, 13 lakhs. Deacon khani pai ara, khi matui pangla phāmatā tu ara. Chieina, deacon khani pawui ningliva, athumwui lakhs, lakhs hi pa hiva, ot ayur akha leira da phaoya. Thāda nganā, nganā, nganālaga 13 lakhs. Like, aniwui ningliva aphei dala da phaning jila. Chang, lakh, chieina lakh, chieina apheina dala. Da 13 lakh, 14 aphei tharāda chiko tharāda kathum da. Ani da pa pangchung lei da ne. Karama yang yang chieina pheisā shongda chieina. Ya da nathumwui lakh, lakh chi pam chi khikhala. Chieina. Hāngda khalei pa chang renglaga, lakh. 13 lakh. 13 lakh. Ara tamkhuilaga kateowa henna va, thāda leihai da chi. Yang, chieina ara shimshong hili, o hili lakh. Lakh, lakh chi pamhao. Shimshong pava apheina da pamda lei. Tamchithei hi, ara hiwui, hili pamda khaleibing hi mang maningla, Bangalore li, Chennai li pamda khalei khikha, ayarli shokda khaleibing hina sā, shimli mi akha maleithurte. Ara khwar hi kharnao mang haira. Yaron ngaili, hi yaron ngai hiyākha shokhaina hi. Ithum Tangkhul population chiyākha kateo chihaina. Ara thāda yaothuilala ithumla, shimli yaothui sāsālala, ngalānao kaho hi tangkhaide. Chieina kru kathā iwui South chong iwui kru kachikathāliva, rameinaoli tax kasā zatna phokhaida. Ya? Ngalānaoli tax masāpaila, ngalānao maleithula, ayar thuisaoda, ara rameiva akhara thikahaibingli tax sāpamserhaira. Chiwui trend chi zatnada, chieina ara nathum mahanungkhava, phokphā thikshokki kaja atam rāra. Tangkhul wungram hi, kankhuisa jiakha, nathum phat phat tamkhuilenlaga, ungkhui jina. Chiwui eina dala aja ishiwui host pa hina, ana chi sense of urgency leilaga ala, ana thānda host sāda khalei, ala kato chi eina hi, kato hānglen da zathaoki kaji mani. Chang? Ta hithāi, shimshong a, hithāda rom rāda khalei. Chieina, chili tamchithei yonda khalei, leite, shimwui mibingna. Hi, okathui apam kachida shimli unglu kaji virus, virus, computer hi ithumwui, computer li virus zange, nawui phone li virus zange, virus, virus, virus kaji akhon tarā shāhaomo. Chieina, khumi pa china, ta virus kaji khi kajikhala, da hāng. Mathāsek eina tamkhuikahai makhaning akhana, awui phap katā akhali shākhuiya kahaina ana. Virus hi, ahā zanlākwo. Ahā, kazan kapai mi. Ana akhashi nawui computer li zangkahai chi, wire katonga makeishatmi kahaina ana. Nawui phone la screen, thāda nawui screen saver einala shongkhui kahai chang. Ya. Thāda. Ana hāngtamchitheida khalei chi chang. Chieina ithum hi, hili kasā mapampaimana, hili tamkhui kahaibing hi. Hili atam shimānnao lam pampaimana. Pat, pat, pat tamkhuilaga shimshong darkar khalei chili. Lākla unghaoki kajina yang. Aja ina Delhi li kā hi, hina kakhanina. Atam akhali ina kakā chi zingkum 10 kathā thuihairalapai. Chiliva ila naoshinao lāksai. Kha ara ithumla hi ara rarphok sārhaira. Rarchao kahai pamningla rarphok kahai, Mercy Long ithum hi ara hi. Chi ara Mercy Long ithumli tholam sāngailui. Mercy va iva azingwui, azingwui, azingna. Rarmamānna da, ara ina ithum hila ara ngalā khuihaora da phaning chi. Ngalā khuihaosi yakhala da phaningda khaleina. Chieina phaninglaga, thākha, atam hina shiro thaoda, ngalā kakhui hila ara khuimamānhaola, nao amingbingla ngarān sārhaosa. Da, naongarā amingla thāda semser kahaina iva. Chieina ishinaoli ina aming phokhai khi marao do. Ishinaomi ara khararpāwui aming. Tangkhul ina phaninglaga Tangkhulwui kathem kachui, khangam kharei kaji amingli zangkānhaida. Kha chiwui idea chiva iwui naola zangphalungra, kha aming ngateiphungra jihaokida. Ishinaoli, amai train. Ishinao khararli amai train. Amai train chi chuilāk kahai. Yang ngolala chot thāda kakā. Yang chuilāk kahai. Thāda kathem kachui kharei chi sāngasakra chi amai train. Chieina shimkhurna leikashi shothāda aming kashaina train train. Da hi ara hi ithum makhangarān lam sāpaimana, chang, thāda vision leiphungki kajina, zingkum hiyākha thili hi rāshokra kaji, thāda semsāki kajina. Aja hi ina, i kaora kaji eina, ishāva ishāvā mangna maningmana. Ili samkaphang katong kachang. China, he, aja hili ngapatkha, ngapatkha kajiwui. Ti hāng jite. Amei soi nangda la hāng jite. Aja hili kalaga akha, fei. Chieina, dukanli yorsākha. Nathumli katheilaga kachungkha ringphāya, yaron ngalābing hi hiyākha leida khalei hi, yangdalaga hili ina yanglaga, iya, nathumwui alungli kakazang hiya. Ina mahāngla, ngayāshongla, nila, ngashunshongla, torchlight singlaga phāki kajiwui mong eina rātaida hi, yang. Nathum horchamri eina nathum hiya. Tangkhulwui azak avātla shimānki jihaira. Ara nathum hi agriculture term shong eina. Sāsi hybrid. Hybrid vātāki jihaira nathum hi. Chieina, miwung leili ithumwui kapam hi, thāda, ithumwui, hina, ithumwui identity hina kajipa chi, shenglāk eina pamkhavai sāsa, kaja miwui hi matamkhuisa jimna kha, athang, na Tangkhulnao kasāda, chiwui vang, langsolāk eina pamkashap chi, khamathā shong eina, kaji chi, mayāngailākta chi, hāngda khaleibing chang. Ishiwui class hi, thāda full swing, thāda zatda hi, maringphāmana, chieina, thāda ngatang thāda, laala sāra, dance la sāra, ishiwuili program hi kachungkha zangda khaleina, yang. Chieina ngasoda ina nathumli shimshong chānpao hāngkhangaina va, khikhala jiakha va. Ithumna hili lairik kathi kharing thāda pākachukda pamsālala. Arui hiwui, ithumwui shimshong leida khalei hili khai. Chatongwui, Lamlaiwui, Rihawui, dam sāda khalei chili Mapithel dam sākahaiwui chi. Mapithel dam sākahai chi khai chi naoshinao hili zatda khalei da. Naoshinao hili zatda khaleina. Chieina ara chili mibing china, ithumwui mibing hina, khai shaingaina haida. Yang, laga khai shaingaina haimang maningla, arui shaikuphaora. Aja shaikuphaoki. Kajina wo. Okthuida khalei hi. Chieina ara, Thawaiwui, Rihawui, khaivābing hi. Athumwui kashing hi thamrao. Athumli battery, dynamo eina thāda mei eina rāto, rāto jihaomo. Rāto katrut trut da kasuihaomo. Chieina fan zanghaola. Chieina Rihawui, Thawaiwui, khaivābing chi fan akhon sāser kahai. Chieina athumwui khanukli wur dang ning rāda, tho, so, sai, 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 sai. Ka. Kikhung leili khala, khipāwui ram ngaleili, khaivā katla, rao, fan akhon sālaga yamzatda khalei chi. Tangkhul ngaleili mangna. Chieina ithum hila ungtamchitheiki kaji otna ithum hi. Ithumwui mishong thāda, khori, jang, khori hersang sārailaga, khaithika, chi shailaga, namphu eina, shaisang sārailaga, yāmguila pāngchang khuisanglaga malo pamda khuilaga. Athumla poison shaisang haira chi mipā chila thei jina wo. Kathāla khai shaina da shaida khaleinala. Chieina poison shai, khai shaira, kha poison zanghao jihaida ala asāli maphāmana jihaida pāng kharasang kamlo shokda. Ta chichak kazakshida pamda khaleina chi. Arui ina nathumli khararchan hāngra, hānglaga chiwui thili, ishiwui artist khangatei shinra, yang, chieina hi matailāk eina ngalānaobing, aja ngalānao hili rāda khalei ngalānaobing, nathumli kachikathā tui. Chia, atam akhali ngalā khamathā, ngalā mathālāk kahai, yanglala makhuikhui. Yanglala makhui ashot aret unglāk eina, char shaina mothei, mothei, nana phu arui arui khoktak khangalā kathā. Arui arui khoktak khangalā kathā, nana phu kathā chi. Bombay li pamkasāna. Chikathā shanao akha. Air hostess la sākasāna hi. Kha, maiwon chak khamathā, asā asho aret khaung chili ana, ngalā thuiphok leilaga sāhaokida, okathui zatkhanā lungli ana, awui natheinao hi. Yang napainao hili. Hili dragon akha yekhai. Hijang hiwui atungnao hili dragon mei malilaga kala yekhai. Ta awui asā char shikai chili dragon mei malilaga, matek chimnao eina line chinglaga mei chi yangang machu kahungla zanglaga kaphaowa chi. Yanglala thāda akhui malip kaji. Kakula shilāk eina a hi exam thālaga mashokthuda shim hanungkahai. Unglaga okathuiwui atam, khikha makachāna jiakha awui yar jaoka kathā lam thin. Awui rasa chi, rasa makachāwui vang eina awui mirin chi akharala thihao. Chieina ala cholāng eina pama khi sāda, awui ot kasā china kachot kachāng china arava, a hi thaklāk eina sārhao. Sāra chieina awui ngasonaobing after 15 years awui thili, awui shimli yaothui vā chieina azak chi mamachut. Census kakhuili athum ngasonaobing zangsāda athumna vā chieina. Chieina khipākhala chieina aming chang chi, "Oh, aphila." Ai, hoi, aphi jiakha, nathumli kahāng ning pam ko. Yang aphi tongkhali hāngsālu nathum. Yang. Chieina ara, athum chili shingrongna sā chi. Ara sārhao, ahui chila nganir sārhao, ara asāla ngachohao, chieina, achālakha ngalālakha, ana, tekteilāk eina dragon yekhai sā, dragon akui, napaili leisā chi, aching tair sā chi. Change of location, ara hi. Ara dragon akui atungli pamsā chi achingli tākahai. Ara achingli humli la pamda khalei. Chieina ara athum census kakhuibing chili pamserlaga nao chi chapkahaina, na shimān kahai thāda sākha chi naopa chila mamangla. Khipāshi anaona ava dragonli ama zangmangrukla. Ina hāngngai pana va, tattoo khayekbingli, tattoo yekda khaleibingli hāngserda khalei maningmana. Kha, yeklala, thangmeilāk eina akhama i kathā mara after 20 years, after 15 years chili, khi rāshokhaonila kaji envision sālaga. Vision leilāk eina, location chālāk eina. Yeklungra kaji hi, fashion li, ithum hi, thot thot fashion hili, zathaowuida hithāla sāda lei, kha, chikathā chila, thangmeilāk eina, tālāk eina machukvālaga, akhama i ava sāra, akhama i avā sāra, thākha iwui ina inaoli thākha kathāra, i ava akha sāda, avā akha sāda. Mamachukakha va, dragon bing, karkaobing hi chotru ko. Ara, kashika ishi artist khangateina atam khuirala chi chili thāda zangluira, ningshi.